Salut les enfants, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui j'avais envie de partager avec vous l'histoire de la petite tortue Baba Yaga Gogo. C'est une histoire qu'on aime beaucoup dans la famille et j'espère qu'elle vous plaira aussi. Et si vous avez envie de la réécouter ou de l'offrir à quelqu'un, vous la trouvez dans pratiquement toutes les librairies chrétiennes. Et sinon il y a aussi des informations dans la description de cette vidéo. Et restez bien jusqu'à la fin parce qu'il y aura aussi un petit bricolage que vous pourrez faire chez vous. Les enfants, attrapez vos oreilles, ouvrez vos yeux et allons en Afrique. Allez, oh, allez, oh. Il était une fois, il y a de cela très très longtemps, sur une plage au sable fin d'Afrique équatoriale, pataugeait dans l'écume des eaux une grosse pierre qui semblait avoir été abandonnée là, comme par mégarde. Mais, à y regarder de plus près, on devinait que ce qu'on avait pris à tort pour un vulgaire caillou vomi par l'océan, en réalité, c'était un animal d'Afrique qui porte sa maison sur son dos. Il y avait là 4 petites pattes tordues, une tête ronde avec un bec crochu, et puis un dos bossu. En vérité, c'était une tortue. Et cette petite tortue-là, elle s'appelait Baba Yaga Gogo. S'il est vrai que son nom était rigolo, la scène qui allait se produire dès l'instant où elle esquissa ses premiers mouvements le fut beaucoup moins. En effet, comme sortie de nulle part, surgit dans le ciel obscur une bête immonde aux longues dents blanches et affûtées. C'était la méchante chauve-souris, Oguligende. Virevoltant à tire-d'aile, elle interpella la petite tortue Baba Yaga Gogo. Hé, toi là-bas, qui es-tu donc, étrangère? D'où viens-tu avec pareil fagot sur le dos? Criait-elle, en rasant la carapace de la pauvre bête, qui, pour se protéger des griffes menaçantes du rongeur volant, rentrait furtivement sa minuscule tête dans sa cabosse. Retourne donc d'où tu viens. On ne veut pas d'étrangeté de ton espèce. Ici, c'est chez nous. À ces paroles blessantes, la petite tortue se risqua à quelques timides explications, en espérant, s'il en fallait autant, ramener son adversaire à de meilleurs sentiments. Je suis Papa Yaga Gogo, dit-elle. Mon pays, c'est la terre. Mon royaume, c'est la mer. Je suis née ici, dans un œuf enfui dans le creux de cette plage sablonneuse. Ma mère, elle vient de la terre, et mon père, lui, de l'infinie étendue des océans. Je suis donc d'ici et d'ailleurs à la fois. Oguligende, la méchante chauve-souris, pas du tout convaincue par ces justifications, fut saisie d'une furieuse colère qui lui rebroussa jusqu'au dernier poil des oreilles. Qui? Quoi? Toi? Bête immonde, que me racontes-tu là? La vérité, c'est que tu n'es ni de la terre ni de la mer. Rejetons, tu n'as ni père ni mère. Tu ne vaux pas plus que l'une des nombreuses pierres arrachées à la rocaille, écrasées par les vagues sur cette falaise là-bas. S'il est certain, comme tu le dis, que ton père vient de la mer, va donc voir le roi de la mer pour qu'il confirme l'évidence de cette appartenance douteuse. La malheureuse petite tortue resta sans voix, bouleversée par la violence de ces mots. Elle versa une grosse larme, mais personne ne le sut, car cette larme vint se noyer dans la masse d'eau qui déjà l'enveloppait. Oui, la petite tortue avait entrepris la descente au fond de la mer. Tout était beau, tout était bleu. Les tréfonds resplendissaient de chatoyants éclats. Il y avait des poissons de toutes les couleurs. Des poissons jaunes, des poissons rouges, des hippocampes savants et des méduses vaporeuses. Et puis là, sur un sable encore plus fin que celui du rivage, se dressait majestueusement devant elle un coquillage décoré d'étoiles de mer. C'était sans aucun doute le palais du roi de la mer. Sous l'œil hagard d'une pieuvre myope, la petite tortue s'approcha délicatement de l'orifice qui devait être la porte. D'un coup de bec hasardeux, elle souleva le couvercle et fut instamment propulsée en arrière par une myriade de bulles. Quand le nuage de bulles disparut, elle vit enfin le roi de la mer. Ce n'était pas un roi, mais une reine. C'était le plus grand, le plus gros de tous les animaux de la mer. Je vais vous le donner en mille, oui, c'était une baleine. Mais en ces temps-là, la baleine est encore ronde comme un ballon de football.
et cette allure de bonbonne de gaz barbotante donnait à chacun de ses mouvements un air comique qui faisait rire les bulles autour d'elle. Mais convaincue de son identité, la petite tortue lui demanda à toute go. « Hé, dites-moi, dame baleine, moi la petite tortue, je suis bien des vôtres. Allez, dites-le à la mer entière. » La baleine savait très bien que la tortue était bien de la mer, même qu'elle était de sang royal. Mais ça non, elle ne voulut pas l'avouer. « Mais bien sûr que non, pauvre malheureuse. Les animaux de la mer n'ont point de pattes comme toi. À la place de ces appendices grossiers, ils ont des nageoires, bien sûr. Des éventails gracieux comme les miennes, frêles et légères, qui découpent les vagues. Petite tortue, non, non, non et non. Ton pays, ce n'est pas la mer. Va-t'en d'ici, retourne donc chez les tiens. » La petite tortue ne se laissa pas ébranler. Sûre et certaine d'avoir quelque part en pays, en chez soi, elle se dit « Si la reine de la mer n'est pas assez honnête pour me reconnaître, je vais aller voir le roi de la terre. Lui, c'est sûr, il le fera. » D'un pas décidé, le nez en l'air, les écailles au vent, elle partit loin, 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 vers l'autre bout du monde. Mais à qui sont ces fesses? C'étaient celles du roi de la terre, le plus gros de tous les animaux. Je vous le donne en mille, c'était Bozu Bozu l'éléphant. Mais, en ce temps-là, l'éléphant n'avait pas encore de trompe. Il avait, à la place, un tout petit nez. Et sa voix nasillarde faisait rire ses sujets qui se moquaient de lui discrètement. « Bonjour, lui dit Baba Yaga Gogo. Qui dites-vous que je suis? Je suis bien un animal de la terre, n'est-ce pas? L'éléphant cessa de brouter. Il leva nonchalamment une oreille pour dégager sa vue. Tu as des écailles sur le dos, des écailles sur la tête, des écailles sur les pattes et pas un seul poil sur le corps. De toute évidence, tu n'es pas d'ici. De quelque part peut-être, mais pas de la terre. Puis, voyant la chauve-souris volter vers eux, il reprit d'un air amusé. Qui sait? Peut-être que ton royaume, c'est le ciel, et que tu en es la reine. Ah, ça non! S'écria Oguligende, la chauve-souris qui avait entendu la provocation de ce balourd à quatre pattes. L'éléphant venait de disparaître derrière les herbes hautes, laissant la petite tortue, seule aux prises, avec la méchante chauve-souris qui se faisait de plus en plus menaçante. Sous les railleries de la hyène rigolarde, la petite tortue reçut les premiers coups de griffe de la chauve-souris Oguligende, décidée plus que jamais à la faire mourir. D'un coup d'aile, elle fit basculer la tortue sur le flanc, et entraînée par le poids de sa carapace, celle-ci se retourna violemment sur le dos. Dans un ricanement strident qui fendait l'air, Oguligende comprit qu'elle venait de condamner à mort Baba Yaga Gogo. Elle disparut dans l'épaisseur de la nuit qui tomba soudainement, abandonnant la pauvre tortue clouée au sol. Comme vous le savez, une tortue couchée sur son dos ne peut se remettre sur le ventre toute seule. Immobile, abandonnée de tous, incapable de se relever, elle attendait. Et le temps passa. Et la nuit arriva avec son épais manteau enveloppant jusqu'à ses derniers espoirs. Et le temps passa. Et le temps passa. Et le temps passa. La tortue restait esselée dans l'oubli. Elle ne bougeait plus. Un jour, une nuit, puis un deuxième jour, puis une deuxième nuit. Au troisième jour de ce calvaire, au cœur de midi, une chose étrange se produisit. Une ombre lumineuse vint recouvrir son pauvre corps meurtri pour la protéger des rayons ravageurs du soleil. Une caresse sur son visage. C'était un aigle royal qui sur elle venait de se poser délicatement, avec la grâce et la pureté d'une colombe. C'était le roi du ciel. Il l'emporta avec lui dans les airs. Le battement de ses ailes pansa ses plaies. La petite tortue rouvrit les yeux sur un monde nouveau qui lui paraissait bien minuscule depuis les hauteurs du ciel. Le roi des cieux lui dit « Regarde ce grain de sable. C'est Bozu Bozu l'éléphant qui se croyait grand et fort. Et regarde cette bulle dans la mer. C'est la baleine qui t'a rejeté. Tu vois, petite tortue, parfois dans la vie, il faut savoir prendre de la hauteur. Ne leur en veux pas, mais va plutôt les changer.
Et pour les rendre meilleurs, relie-les à toi, relie-les entre eux. Il la reposa à terre. Elle leva les yeux et vit des lianes sur un vieil arbre branchu. Elle en décrocha une, puis deux, puis trois. Elle les tressa comme en fil pour en faire une corde bien solide, capable de sortir quiconque de sa misère, la fameuse miséricorde. Ses yeux pétillaient déjà de bonheur. « Oh, avec ça, se dit-elle, je vais changer le monde. » Avec cette corde, elle s'en alla trouver l'éléphant. « Qui? Quoi? Toi encore? Oui, c'est bien moi, la petite tortue. Je suis reine de la terre, vois-tu? Et si tu ne me crois pas, jouons au jeu de la corde. »« Au jeu de la corde? Misérable animal, mais je vais te battre. » Sûr de sa force et l'orgueil en bandoulière, l'éléphant noua la corde autour de son petit nez. Et Baba Yaga Gogo s'en alla voir la baleine, lui lançant le même défi. La baleine ronde comme en ballon, certaine de gagner, accepta la proposition. Pile poil entre les deux mondes, la petite tortue se régalait d'avance. Les deux mastodontes n'avaient aucune idée de ce qui se tramait. D'un coup sec, l'éléphant tira, surpris d'une telle opposition. À l'autre bout de la corde, la baleine se braqua, contractant jusqu'au dernier de ses muscles, et opposa à l'éléphant, dont elle ignorait la présence, une farouche résistance. Au milieu, la tortue amusée se délectait de ce tableau. La baleine qui tirait, et l'éléphant qui tirait, et la baleine qui tirait, et l'éléphant qui tirait. Et la corde tressée de 3 lianes ne rompait toujours pas. À force de tirer, le corps de la baleine s'était allongé, allongé et allongé. Et du côté de l'éléphant, son petit nez s'était allongé, allongé et allongé encore. La baleine cessa de tirer. Elle venait de réaliser qu'elle n'était plus la même. Son corps, auparavant grossier comme un ballon de football, avait désormais un profilage aérodynamique bien plus adapté pour fendre les eaux. L'éléphant, quant à lui, voyant son nez se transformer en trompe majestueuse, cessa lui aussi le défi. Et il était si heureux de ce nouveau tentacule dernier cri et multifonction. Quel bonheur! Quel changement! Lui qui auparavant passait sa vie au ras du sol à brouter la paillasse desséchée, pouvait désormais, grâce à la tortue Baba Yaga Gogo, saisir les promesses juteuses des fruits d'en haut, autrefois inaccessibles. Sans le moindre égard pour la tortue, sa bienfaitrice, la baleine disparut dans les profondeurs abyssales de l'océan, d'où elle ne revint jamais. Bozu Bozu l'éléphant, lui, se prosterna trompe en l'air devant la tortue Baba Yaga Gogo, pour la sacrer reine des reines. On raconte que depuis ce jour, tous les animaux, ceux à poil ras, ceux à poil dur, oiseaux aux bêtes rampantes, merveilles marines ou vermeilles malignes, tous s'accordent à dire que cette tortue-là est bien reine de la terre et reine de la mer. Et de la chauve-souris, on ne sut plus dire si elle était encore du ciel, tant il ne resta d'elle que la silhouette fuyante d'un spectre dans la nuit. Aux confins des mondes sans fin, par-delà les cieux insondables, derrière la nature, ses desseins, sommeille un royaume immuable. Ce lieu sans adresse et sans âge, gardien des fables et des légendes, tient à délivrer un message à qui daignera l'entendre. Comme un diamant qui étincelle, un miroir qui reflète le ciel, un bijou unique en son genre,
il ne vaut mieux pas te méprendre, car comme Baba Yaga Gogo, oui comme Baba Yaga Gogo, tu es toi et nul autre que toi ne sera ce que toi tu seras. Tu es toi, personne d'autre que toi ne fera ce que toi tu feras. Comme une tortue reine de la terre, comme une tortue reine de la mer, tu peux te relever plus fort, tu peux retrouver le nord. Et comme Baba Yaga Gogo, et comme Baba Yaga Gogo, tu es toi et nul autre que toi ne sera ce que toi tu seras. Tu es toi, personne d'autre que toi ne fera ce que toi tu feras. Baba Yaga Gogo, Baba Yaga Gogo, Baba Yaga Gogo. Baba Yaga Gogo, Baba Yaga Gogo, Baba Yaga Gogo. Baba Yaga Gogo, Baba Yaga Gogo, Baba Yaga Gogo. Baba Yaga Gogo, Baba Yaga Gogo, Baba Yaga Gogo. Toi et nul autre que toi ne sera ce que toi tu seras. Tu es toi, personne d'autre que toi ne fera ce que toi tu feras. Voilà, j'espère que l'histoire vous a bien plu. Mais je ne sais pas si vous avez remarqué que dans cette histoire, il y a quelques petites similitudes entre la tortue Bagayagagogo et Jésus. Comme Bagayagagogo avec la chauve-souris dans notre histoire, Jésus lui aussi il a été humilié et rejeté, et pourtant il n'a vraiment jamais cessé d'aimer ceux qui l'avaient méprisé. La tortue elle a été clouée au sol par le fardeau qu'elle avait sur son dos, et ensuite elle est un peu comme revenue à la vie pour transformer les animaux en mieux. Et Jésus lui aussi il a dû souffrir, il a été rejeté, il a été mis à mort, et après il est ressuscité après 3 jours pour nous offrir à nous gratuitement une vie nouvelle et pouvoir transformer nos cœurs. Le roi des cieux, donc l'aigle dans l'histoire, il a élevé la petite tortue dans le ciel pour faire d'elle la reine de la terre et de la mer. L'éléphant, lui, il a accepté la royauté de Bagayagagogo, mais pas la baleine. Jésus aussi, il a été élevé au plus haut des cieux, il est le roi des rois. Et son palais, il se trouve dans les cœurs de ceux qui acceptent Jésus comme le roi de leur vie. Et comme la baleine et l'éléphant, Jésus nous laisse vraiment le choix de l'accepter dans notre cœur. Je vais encore vous partager un verset de la lettre aux Éphésiens, au chapitre 3, le verset 17. Que le Christ habite dans vos cœurs par la foi. Plongez vos racines dans l'amour et soyez solidement construits sur cet amour. Toi et nul autre que toi ne sera ce que toi tu seras. Tu es toi, personne d'autre que toi ne fera ce que toi tu feras. Bonjour à tous. Le bricolage qu'on va faire aujourd'hui, ça sera pour manger à la fin. Ciao! Pour une petite tortue, il nous faut des raisins secs, un œuf jaune, de la patate fraîche. Alors,
on fait une moyenne boule, une grosse boule, 5 petites boules. D'abord, on colle les boules ensemble pour que ça fait une jolie petite tortue. Ensuite, on fait la carapace. On met les raisins secs pour les chiens. On fait un petit trait pour bouche. Il faut badigeonner avec le jaune d'œuf, avec un pinceau. Après, on les met dans le four. Voilà. Vous voulez, vous pouvez encore colorer pour faire joli avec une petite couronne pour que ça fasse de la décoration. Voici notre petite tortue Baba Yaga Gogo pour nous rappeler que Jésus est notre roi de notre vie. Bon, alors. Voici. Bon appétit. Bon week-end. Ciao.